Dástan? Há, Dástan. Tur, balam. Tur, Dástan. Apa, nege erte oyatpadıń? Ele erte ǵo. Qayaqqa asıǵasań? Shayıńdı iship al, aynanayın. Ishpeymen. Berman kel! Jekpe-jekke shıǵasań ba? Shıǵaman. Onda tústen keyin dáryanıń boyındaǵı dóńniń ústine kel. Hey! Nege jaǵań kerip keldiń, qorqaq? Há, qorqtıń ba? Ha-ha-ha! Onda men de ertip kelemen. O, balalar, anań qarań. Tazdan bala kiyatır. Ew, berman kel. Haw, búgin kiyatırsań ba? 5 kún ótip ketti ǵo. Awırıp qaldım. Ew, spravkań bar ma? Spravkań qoyıp tursa, shokolad bar ma, shokolad? E, konserva bar ma? Yaq, krossovkań jaman emes. Germanskiy. Kiyimleriń hám jaman emes. Bunı nege sorap atırsız? Keshte bileseń. Biziń otryadqa barasań, júr. Ya, biziń otryad ornap qoy, futboldan hám utıladı, hámme zattan utıla beredi. jaqsı jatıp turıńlar. Raxmet. E, tazadan kelgen kim bar? Oya. Tur, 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 ya. E, kire bermey tursa. Ne kerek? Bismillah. Ata, shay ákeldim. Há, raxmet, shıraǵım, raxmet. Uy! Má, balam, mına sháyneklerińdi al. Bunı kim? Há, nene, joǵır. Amana! Óe! Bermaǵan kel. Mınaw ne? Bilmeymen. Ya, mınaw kimniń izi? Meniń izim emes. Ya, mına átirapta sennen beter adam joq ǵoy. Endi kimniń izi? Meniń izim emes bul. Kimdi aldaysań? Mınaw kimniń izi? Bul meniń izim emes. Endi kimniń izi? Endi kimniń izi, ha? Meniń izim emes. Meniń izim. Mine, mine, mine. Hey, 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 juwırdım. Oy, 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 nálet jawǵır, nálet jawǵır. Wah, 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 wah. Oy, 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 oy. Qas qoyaman dep kóz shıǵarıp alǵanıma qarashı.